Lahia batin Inel ka ditompangan nian, cameh bana lah ya. Dek Inel mangecek dingin sabanta ko. Kami carian ubek angek, ubek angek sabanta mah ya. Yo, ndak ma nyo. Kopi angek tu ma nyo, dah mano? Ndak tibo kek kami sajak kopi angek tu dah ya. Ayo, terima kasih, Damir Malano, yang mancari nan angek sabanta tu je ya. Jo harimau talao jalan siriang ya, dah lah, dah nampak dia. Iyo, ndak nampak. Ah, itulah ya. Partamonyo dah pakai topi, jubahnyo lah lain pulo kini tu ya. Tando lai tibo, ndak? Salam-salam kasadonyo dari Harimau Talao. Ya, terima kasih. Ya, Harimau Talao, Jamir Malano, baitu pulo ya. Lanjut, Nel. Kama dicarikan ubek angek untuak denai, ndak ragu denai mandanga dak Amir Malano. Oi, jikok mukasuik nan kanduang ka namo sampai, oi, jan tiu dah onde babagi juo. Apolah ka salah den, Pak Haji, apolah ka doso den. Urang nan balaki, Pak Haji, sek anak nan sakik ati. Apolah ka salah den, Bang Dadang, apolah. Tolong buek-buek Abang Sayang ujuang pantun channel. Pasan Bang Ical Malin, ya. Ah, tu ya. Tambah dingin ya, Abang Sayang. Oi, jikok mancaliak udah sayang siaran lansuang, ndak alang tiok sabanta onde komennyo. Malam kini lansuang inyo mancaliak saluang, lah batamu muko anto inyo anto sajo. Kamu ko lah baa udah sayang, oi, malam kini. Oi, nan dek dapen, onde baitu pulo. Oi, jikok mangabek Putra Marapi, elok jo budi. Oi, jikok jo tali capek urang mamutuihnyo. Uda Sayang tu maleh bagurau kini, Nel. Dek taintuak, dek si Gina. Ah, baitu jadinyo, Nel, ya. Lagi, Nel. Oi, usahlah kini Uda Sayang onde taintuak. Umbuak jarang solok baa onde malam nan ko. Oi, jikok talansang Uda Sayang badan ka lubuak. Oi, jikok tak mandi dek Uda basuahlah muko. Pasan dari Udang Sayang, eh, dari Uda Sayang, ya. Nel, urang Solok dek banyak sarikaiknyo, ya. Kemudian salam pulo dari perantau Sungai Tarab di Padang untuak dunsanak-dunsanak di kampuang sadonyo, ya. Dek ari batambah laruik malam, Nel. Oh, Nel, Eka, Imis, inggan itu kito bagurau dulu, ya. Terima kasih, Pak Guru. Pak Guru babaliak dulu dalam tangah malam, ya, jam 12 lewat di channel, ya. Dek dingin hari menyusuk tulang, ya. Terima kasih, Pak Guru. Ya, jo kawan-kawan, kami lapeh jo ati nan suci, muko nan janiah. Selamat jalan, ya. Tapi lihat jo urang Sungayang tingga lu, nak. Nah, lanjut, DJ. Hei, apo salah den, Pak Wali? Nan singkek surek izin non dah api pulang. Oi, tingga di siko dah camal nanyo nan marando. Oi, ibo denai kini ka bakeh adang. Oi, tiok elo dek si Nel baliak. Dari abang sayang. Oh, dari Mak Dang. Barabuik namuah juo Mak Dang, yo. Baitu jalehnyo Nel, yo. Barabuik namuah juo Mak Dang, yo. Mungkin dek tenda ndak ado, mungkin jesek, yo. Dingin tadi. Jadi pantun itu layang, layang tasambung di tiap mati, yo. Nel, jadi pantun itu layang tu lah, yo. Tok layang tu samo bangilitiak mati gitu nyo, yo. Baitu pasan dari Jesek, yo. Op. Abang sayang, kalau lai cici nan badendang, lai agak angek saketek. Tapi kalau ndak, yo, ani yang sabanyak, yo, yo. Lah, agiah Nel, yo, elo liak, yo, di ma tu elonyo. Baanyo pang indak ka mancari sumando. Lah banyak nan pulang Bang Indra malam kini. Yo rancak awak Adang tatumpang kapa banan kodong. Pai jikok karam awak dah. Indra Lesmana. Malam tadi kamari. Itulah kecek tanggal 22 berarti. Baa ka indak doh, Diak, dek sarikaik adiak banyak bana. Di siko iyo, sinan iyo, sinyak iyo, mudiak iyo, ilia iyo, caknyo iyo. Ha? Apo gumbuah iyo ciek, Solok iyo lah, caknyo iyo. Ah, di Baso. Ah, di Baso, yo. Anel, kanai palewek ciek lai dari Bang Icel, yo. Ah, ya, baliau bapantun, yo. Sabanta, DJ. DJ, sabanta. Ko Bang Icel ado pantun ciek, yo. Kurang landai jo saruang nan, ha? Nama? Oh, nan sabolah, yo. Kubang landai. Nan sabolah nyo, yo. Iliakan kapa, iliakan kapa silang jeno, mudiakkan kapa silang geni, di Tanjuang Sani, amuek muatan. Izinkan urang lain, izinkan urang lain barago, Nel. Kok sasuai bajua bali, Diak. Kok indak, bialah kami nak malaluan. Nyo Inel Matuak. Ulang pantun baliak, yo. Ha, danga dek Inel jaleh-jaleh ko, yo. Iliakan kapa silang geno, mudiakkan kapa silang geni, di Tanjuang Sani muek muatan. Izinkan urang lain bajua baharago, Nel, yo. Kok sasuai bajua bali, Diak. Kok indak, bialah kami malaluan, yo. Baitu jalehnyo. Nah, Inel, yo, tatanda Bang Icel, yo. Agiah Nel, yo. Lanjut. Di pagurauan Bang Indra bantuak sarikaik banyak, tapi nan iyo ndak ado oi ciek juo. Awak lah latiah Bang Icel oi mampajinah, oi nan manuruik sampai kini lun ado juo. Apolah ka salah den, apolah ka doso den, anak Pak Haji Sek sampai kini marando juo. Oi alah samo dawan onde jo apaknyo, oi samo marando Bang Dadang kasadonyo. Ah. Inel. Inel samo jo kanakan den nyo. Sampai kini ndak dapek laki, dia model itu yo, yo. Dari Bang Indra. Ha. Lanjut, Nel. Carilah dulu Bang Indra onde bini, baru adiak Bang Indra onde balaki pulo. Dicari bana oi ka pangganti, nan sayang ka anak Bang Indra alun basuo. Kok lai dah angku limo namuah ka Solok, lupokan barang lintau onde malam ko. Ha, Nel. Inel mangecek marando-marando je, Nel. Tokeh Jambi baa caritonyo tu, yo. Ndak patuik adiak baitu, tokeh Jambi adiak pujuak ayah. Dalam bapujuak bapatangih, ya ndak? Ah, tu. Up. Ah, dari ko limo ke. Urang Lintau bisa dilapennyo diak Cilalek Inel, bara banyak sado, ya. Cilalek. Indak salak nan marajau, sari dewa dalam rimbo. Indak rancak Inel nan marisau, Cilalek banyak tu nan manggilo diak, ya. Di angko limo, di angko limo, ya. Hop, kiri, Bang Wai. Guruah Patuih Panumbo Limbek. Pandan tajamua di subarang. Lah 700 ramuan ubek. Bang Boi nikah jo Inel mangko ka sanang. Yalah, lah. Iko Portugal ni nampak ago ji. Persatuan orang tua-tua gatal ya. Lai ka tolok pulang ka Solok ya. Lain 7 hari tu di bos. Hop, hop, tunggu. Pasan ka Inel, kalau jo angko limo Inel, mungkin angko limo masuak rumah sakik. Kalau Bang Boi, Bang Boi masuak kuburan ya. Tingga pilih Inel. Kok jo angko limo Inel? Kok jo angko limo Nel ya. Angko limo, angko limo masuak rumah sakik. Kok jo Bang Boi, Bang Boi masuak kuburan ya. Tingga pilih aja Nel ya. Lanjut Nel. Baa batuduah dawan denai tak badoso, jo toke Jambi denai lah dunsanak sajak dulu. Tanyo ka Abang Dadar kalau tak picayo, oi sajak dulu denai jo inyo. Indak ka mungkin denai onde jo toke Jambi, sabab baliau onde alah babini. Kalau dibaco dawan onde sajak sari, oi indak putuih dek kami silaturahmi. Oi indak samo jo dawan corang biaro, bia inyo lah balaki nan dawan kan sayang juo. Denai cari sajo Pak Haji Sek onde nan marando, kok indak dapek Bang Boi dai cuncak ko lah pulang-pulang. Kok dah angku limo dah camalin ka denai sabuik, si gonyek rang Lintau oi nan mandayo. Alah payah inyo nak baganjua suruik. Sabab si Santa Nel. Bang Adal. Pasan Dadal cieknyo Nel. Kok batambuah? Kok ka batambuah? Jan jo nasi dingin. Itu sajo. Itu ciek tu pasan dari Dadalnyo ya. Agiah Nel. Tumpangkan denai dangku limo di dalam batin. Oi jikok dilayia ko banyak juo sansaronyo. Kato apa, kato apa Ji Sek ndak baa batambuah jo nasi dingin Bang Dadal. Ambuih ka ambuih beko onde angek juo. Ndak amuah dijawek pasan denai jo galak manih dangku limo. Iyo si gonyek rang Lintau oi nan mandayo. Karajo kanduang onde nan sio-sio. Lah bajua pinjai onde ka urang Cino. Op, Salmalin. Dari Angku Limo. Asal namo Inel. Bia dari tingguan urang Lintau ya. Baitu bana jalehnyo Nel ya. Ditinggoan ya. Lah, lagu tadi apa? Wah ya, Bungo Larangan baklasik dari Daboi 50.